Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana RDC. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba. Ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto pesaka beno bansangu, Nzambi toma kusakumuna beno. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya dimanche le 24 septembre 2023, Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bana nyonso ya Matadi, bana ya Kongo Central, bana RDC me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie pe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Boma, na Muanda, na Tshela-Mbanga, na Mayombe nyonso, na Patu, na Lemba. Mbote na beno, ya me katuka na Papi Mavuzi. Beno me bakama kuna na Cataractes de Mpozo, Mpala, Balayi, Matadi, Kwani, Nkenge, Ndwizi, tii kuna na Kasangulu. Beno me bakama na Madimba, na Lukaya, na 10 secteurs, na Luozi, Bamanianga, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Yanga, na Mafuambu. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Mbote na bampangi nyonso bakama kuna na Nkamba, place ya papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguistes oye. Beno me bakama na Mbanza Ngungu, ebosi kuna na Kisantu. Ah, nzadi ya nkisi. Beno me bakama na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3 na ndambu de fe papa Mikalukidi. Beno me bakama kuna na Luangu na France, na Kinguvu na Luangu, ebosi kuna na Pikambien, ebosi na Noki, ah, Mbengu Mbengu na mbanza Matadi. Mbote na bana Kongo nyonso me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, na Angola de Cabinda au Cunene. Beno me bakama na Afrique du Sud, Nzambi toma kusakumuna beno. Ebosi beno me bakama kuna na États-Unis d'Amérique, na New York, na Washington DC, na Ohio State, na Alaska, na Hollywood, na Los Angeles, Nzambi toma kusakumuna beno tii kuna na Brésil. Bampangi ya luzolo, bansangu na beto yau yayi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, beto na communiqué officiel ya gouvernorat provincial ya Kongo Central. Na yayi me tala bampangi na munu kubanda bisalu ya kubongisa nzila ya Ango-Ango, bampangi na munu, nzila yayi ke lutilaka batomabilu. Beno fweti kuzaba gouvernorat provincial ya Kongo Central ke na zabisa na nkangu nyonso ya mbanza Matadi, en particulier pe ya Kongo Central, kilumbu ya mardi ke vwanda le 26 septembre 2023, ke banda bisalu ya kubongisa nzila ya Ango-Ango, nyonso yina na lutwadusu ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yayi ke na kusosa mambote ya nkangu. Beno fweti kuzaba bampangi ya luzolo, na yau ba ke na kulomba na nkangu na kus'approprier na projet yango samu na bisalu ya kubongisa nzila yango, bampangi na munu, ya diatila na mbote nyonso. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Projet yayi beno fweti kuzaba nkangu vwandaka kuvingila yau banda ntama. Na yau bampangi na munu ba me lomba na muntu nyonso yayi me zaba andi tungaka kiosque, bampangi na munu, ou étalage commercial na pembeni ya nzila yango, bampangi na munu, donc le long de la route, na kubaka ba dispositions nécessaires samu na kukatula ba kiosque na nzila yina, bampangi na munu. Samu na bampangi na munu, beno fweti kuzaba na kugêner ve bisalu yayi ke salama. Signé Tata José Ntedika Nimi, directeur du cabinet adjoint chargé des questions politiques et administratives ya gouvernorat provincial ya Kongo Central. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Ya vwandaka kilumbu ya mercredi le 20 septembre 2023, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yambaka délégation mosi ya nene ya ministère ya agriculture yayi nataka secrétaire général Tata José Anga Lofonga, bampangi na munu. Diambu ya ngudi basololaka ya ke kubanda ya campagne agricole 2023-2024 na Kongo Central. Projet yayi bandaka gouvernement congolais samu na kulutter contre insécurité alimentaire à travers le pays, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, ya vwandaka kilumbu ya mercredi le 20 septembre 2023, mfumu ya kizunga ya Kongo Central, son excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, bampangi na munu, sangisaka pembeni na yandi ba responsable ya ba entreprise bayayi ke sadilaka na secteur ya vie économique ya province ya Kongo Central. Objectif kurappeler bawu na kuzitisa ba cahier na bawu ya charge na yayi me tala, bampangi na munu, particulièrement prise de conscience et mise en œuvre ya ba engagement ya ba entreprise nyonso vis-à-vis de la population des lieux où elles sont basées à travers la province, bampangi na munu. Lukutakanu yango, bampangi na munu, salamaka na 4e niveau na salle ya réunion ya gouvernorat provincial ya Kongo Central na mbanza Matadi. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, beno fweti kuzaba bisalu ya kutunga stade Lumumba na mbanza Matadi. Ntama mingi ve, bampangi na munu, ya ke zola manisa na volonté ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi. Mutindu kaka andi salaka promesse na nkangu ya Matadi, beno fweti kuzaba réception salamaka ya ba matériel ya mutindu na mutindu composé na ba câble électrique, plusieurs tableaux de commande électrique grand format, bampangi na munu, mpe kit d'air pour évaporation, moteur hydraforme, na nouveau lot ya ba matériel ya plomberie, bampangi na munu, mpe sanitaire depuis le 17 septembre 2023. Samu na bisalu ya kumanisa stade Lumumba, beno fweti kuzaba ya ke financé par le gouvernement provincial ya Kongo Central. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, beno fweti kuzaba mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, andi yambaka na audience na cabinet na yandi ya kisalu kuna na mbanza Matadi, délégation ya Église chrétienne Union de Saint-Esprit, ECUSE en sigle, par son représentant légal, Tata Descartes Mavila, bampangi na munu. Diambu ya ngudi basololaka, bampangi na munu, basololaka bamambu mingi, notamment clôture ya année liturgique, bampangi na munu, ya communauté yango yayi beto me tubila. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, beno fweti kuzaba mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yambaka na cabinet na yandi ya kisalu délégation ya ba archéologue, bampangi na munu, batubilaka diambu me tala importance ya ba massif de Lovo na ya ba médecin ya PNLS na Matadi na occasion ya kubanda bisalu ya revue annuelle, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, yambaka na audience famille biologique ya footballeur congolais Pelly Ridoke, bampangi na munu, Mpanzu, na cabinet na yandi ya kisalu kuna na mbanza Matadi. Diambu ya ngudi basololaka, bampangi na munu, ya ke ba projet mpe ba action yayi international congolais Pelly Ridoke Mpanzu ke na zola kusala. Beno fweti kuzaba actuellement andi kele na équipe nationale ya Léopard ya RDC. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, na nkumbu ya mfumu ya kizunga ya Kongo Central, beno fweti kuzaba vice-gouverneur ya Kongo Central, Son Excellence Grâce Nkuanga Maswangi Bilolo, kwendaka na kurépondre na invitation ya dibundu Bon Nouveau Message, EBNM KCC en sigle. Beno fweti kuzaba Son Excellence Grâce Bilolo vwandaka na misa yayi ya nene salamaka kuna na paroisse ya Tshela, kuna na Bas-Fleuve na Kongo Central. Par son dibundu yayi, bampangi na munu, ya EBNM KCC, beno fweti kuzaba par son premier souverain pontife, Son Éminence Dizolele Mpungu Isaac, chef spirituel ya dibundu yango. Na occasion yango ya tournée yango, bampangi na munu, ya tournée pastorale na province ya Kongo Central, samu na kumaintenir ngwizani mosi ya mbote entre dibundu ya EBNM na luyalu ya Kongo Central. Bampangi na munu, samu na kumanisa, beto na nsangu ya mafwa, adieu tata Semo Seleli. Yimbidi ya nene ya Kongo Central, beno fweti kuzaba, véritable ngengele, véritable mwana Matadi kufwaka kuna na mbanza Matadi. Beno fweti kuzaba tata Semo Seleli, bampangi na munu, yandi yimbilaka na orchestre Comique Comète na mbanza Matadi. Mpe diaka bampangi na munu, yandi yimbilaka na tata Pape Evoloko Joker na orchestre Isifi, bampangi na munu. Dans les années 79, 80, bampangi na munu, beto bana Matadi, bana ya Kongo Central na inza ya mvimba, beto na kuprésenter ba condoléances na beto na dibuta na bawu, mpe na bampangi na beto ke bayimbidi ya Kongo Central. Bika mwela na yandi ya vunda na ngemba ya Tata Nzambi. Kilumbu ba ke zika mafwa yayi, bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana ya Kongo Central, beno monana ya mingi, samu na kupesa mbote ya nsuka na défunt Semo Seleli. Que son âme repose en paix. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, émission Ndinga Mbote 1 yayi me katuka kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, munu na beno beto kutana ba émission ya nkaka. Bye bye.